Tang ajang ni metet Israel dak anema alima ajak nung Tsüngrem melika. Tanabubajibatem 5:15 kanga pelar. Ni Sunday school lesson home study nungi angazükba Kibubai sayuba sarasadem yamai sarasademer. Kotak nung aliba Obala, ne nem temeshi sang, ne yimli arung. Kotak nung oda lir, alima nung aji oda ne mulungsang. Anogoshia chiyungtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, aji oda ozü tai tokangma. Aser tati tangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok süta liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne menyoksang. Amen. Yisui ni kümzüktsü. Kü tenüng Aruna, ni Aongtsü Sunday School Junior 2 nungi lir, ni tang azüngtsüba laiji, Anidet 15:12-16. Nai ne teka tajiji süngdok aser ali pan o ka dok, nai alangzükba nüburtem ne temeim takang agiden ali, ne tashi ain agi parnok ne temeshidak nai ali. Tsüngrem o angashir ajak moajang. Kü sülen arema, ni nenok meimer, ni nenok nisung purtedaktsüdi, nai tashi angra, kü ne tsünga kümtsü, kü tangi aru. Kü sülen arema, ni nenok meimer, ni nenok nisung purtedaktsüdi, nai tashi angra, kü ne tsünga kümtsü, kü tangi aru. Kü tenüng Pungwangla, ni Arkong Sunday School Senior Second nung azünger, ni lockdown mapang home Sunday School nung angazükba lai, Tenüngsang Ken 34:13-14. Ne temeli tamajung nungi südang, aser ne tebang mechi tekülak jembiba nungi südang. Tamajung nungi pilang aser tajung inyakang, yimjung bushiang aser aji arenshiang. Amen. Ni Aosalu, ni Arkong ward nung azünger aser ni Junior Second nung aser iba lockdown mapang ni ken yamai den asüngdang aser. There is no more freedom when running alone. Each step that is taking, a step to his own. The passion and courage it takes to be there. A man and his spirit, alive in the air. Kü tenüng Yimsangar Longkumer aser ni Junior 2 Arkong ward nung azünger, ni home Sunday School nung azüngba la ya item ya lir. Tenüngsang Ken 127:1. Kibubai kechi yanglura, iba kisürtem amajok nung bilemer. Kibubai yimtiji nüka manura, tanakerji amajok dang nüka lir. Tanabuba Laiji Abijemtsü Shin 24:11. Tasüba len abenertemji kümzükang aser shirnok tepsettsü renema ali parnokji meyipa südang kanga pelar. Tenüng Likum Longkumer, ni Arkong ward nung alir, ni Primary 2 nung azünger aser ni Home Sunday School nung angatetba Bible tem Johan 3:16. Kechiyong Tsüngremi alima koda meim nung pai pei ajaso chir agütsür, anungji chirsa pa dang amanger pa kodanga masamatsü saka teti taküm agütsü. Tenüngsangken 119:105. Ne o kü tsüng asoshi milen aser kü lenmang asoshi tasangwa lir. Thank you. Hello, kü tenüng Talijung Lapun, aser ni Arkong ward nung beginner 2 nung amener. Lockdown mapang kidang bushiba lai. Kibuba Yisu den liasü aser pa sadok sadoka. Ebook 39:2. Tenüng Jonathan, ni Arkong ward, Sunday School, beginner 2 nung züngner. Mati 19:14, saka Yisu ashi, tila tanur dangji tatokjang parnok ka dang yangji tesüngdang. Kechiaser kodang imli iba la meyongner. Na Imjungmen, ni junior class nungi. Ni tang azüngtsüba laiji lesson 5, Ibri tapu 11 tekong 7. Tamang agi Noai mangubatem indang tekümdangtsü o Tsüngrem nungi ma, pai Tsüngrem chuba pei kibong kümtettsü asoshi rongrenem aser aji agibai alima meimchir aitsü aser tamang nungi adoka temeshi senbanger aküm kanga pelar. Ajak dang ya bener. Arogo, tesayuba ama yangi tanep onok building 4 parnok tanur asem tashi beginner class nungi senba tesayuba punguji sayugo aser yangi tanep odang iba shiba nungi parnoki temulung oji azüngtsü. Anungji, tanurtem tanep bushiba temulung o to, nungi tang züngtsü. Iba mapang nung, one, two. Iba mapang nung Mosa aso aser pa Tsüngrem züngdang tebur kanga junga liasü, tenyartem mapa tenet metsü. Tanep arogo i tetuyuba ama, Home Sunday School tanurtem, ozü tanurtem, ozü building nungi alir par asem dang tesayuba pungu nungi temulung o sayua aser Tsüngrem o sayuba mapang agi aser tang parnoki tanep angazükba temulung o azüngtsü. Tang. Onoki Home Sunday School nung angazükba. Anungji asenoki tasü ita shiteter, Kibuba kü kiarir, ni otsübutsü. Nisungi kü dang kechi inyaktettsü. Ibri 13:6. Arogoi osang yokba ama yangi jala na Home Sunday School agiba mapang lir tang ya. Asünung tena pala ya inter two nung agi, class nung agi lir. Tang tena yangi activity tem inyakba mapang. Arogo tesayuba ama, tanep jala ana ya Home Corinthians Sunday School activities inyaka. Nai, tetenzük nung one, two, start. Tetenzük nung Tsüngremi anüng aser alima poktetdaktsür, Lipok 1:1. Tsüngremi nisung pa mesükba nung tebur aser tetsür yanglu. Lipok 1:27. Kodang Tanela Temeshi nenok dangi arudir, nenoki ain agizüktsü aser Jerusalem nung, Yihuda aser Samaria ajunga nung alima tatem danga, nenok kü kulitem asütsü. Tenyar Mapa 1:8. Luk 18:14. Kechiaser shibaisa pei sasa oludir pa Shibaisa pei sasa ajemaludir pa lutsütsü. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Sunday school nung angazükba lai ka yamai azünger. Tenüngsang Ken 103. Kibuba paji Tsüngrem ta nenoki metetang, pai asenok yanglu aser asenok pa meyong, asenok pa nütsüng aser pa jimdakjimba santem. Ibai Tsüngrem o tangashir ajak moajang kanga pelar. Home Sunday School nung angazükba lai ka ni yamai azünger. Mati 3:17, aser kotak nungi ola kati ashi, ibai kü meimba jabaso, shiba dak ni kü mulung achir. Mati 3:17. Iba lai ajanga tangashir ajak Tsüngremi moajangma. John 3:16, kile koile Parmeswar etu prithibi laga manu khan ke bishi bhal pai, etu nimite tai, tai laga khali ekta chokra thaka ke bi pathai dishe, jun toh hoi kena jun bi tai ke biswas kuribo, tai namori kena ketia bi khatam nahobo le laga jivan pabo.